hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zouv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic. Yie Zeux Jiem En orqc, caux mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou yiem ndau wuov naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 mingh taux 19 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov meih sienx nyei fai gorngv daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih? Se gorngv meih sienx nor, weic haaix diuc? Weic haaix diuc sienx gorngv daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih? Se gorngv meih maiv sienx ni, daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih nor, weic haaix diuc meih maiv sienx? Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei gorn-ndoqv, fai kuv fienx nyei mba'nziu oc. Bun mbuo koi Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 mingh taux 19 yiemc oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc oc. Yiem Gong-Zoh 15 zaang 12 mingh taux 19 yiemc. Buatc liuz nor, yie doqc oc. Se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou yaac mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic gunv longc hnyouv muangx oc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 mingh taux 19 gorngv, Yie mbuo zunh kuv fienx gorngv Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh daaih? Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeix ninh mbuo nangh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeix bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Maiv daan hnangv naaiv, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh yaac bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeix bun Giduc nangh daaih. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeix bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeix bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh, dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex se mbuo aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, fiev njiec naaiv yiemc Ging-Sou bun taux yie mbuo ih hnoi naaiv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih, dorh yie porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou weic tengx mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih, muangx Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong, bun ninh mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih buatc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njang yiem naaiv yiemc Ging-Sou, yaac tengx dorh jienv yie zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, haih tengx duqv mienh muoz-doic mengh baeqc, hungh hec bieqc hnyouv, yaac haih tengx mienh muoz-doic maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix diuc mbuo sienx gorngv daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih? Naaiv se benx hnangv jangx longc jienv haic, dongh gorngv taux mbuo nyei sienx fim fai gorngv taux Giduc mienh nyei sienx fim. Kuv fienx nyei mba'nziu se dongh naaiv. Kuv fienx nyei mba'nziu fai kuv fienx nyei ndau wuov gorn-ndoqv se dongh Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv sienx taux daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se benx hnangv jangx maiv lamh longc, yaac benx dongh hnangv jangx gong-baeqc nyei jauv. Mienh muoz-doic, hitv dangh mbuo oix mangc gauh muonc deix taux weic haaix diuc Ziouv Yesu fai Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Weic haaix diuc Yesu oix zuqc nangh daaih? Ninh maaih gorn-baengx, maaih gorn-ndoqv bun taux meih caux yie sienx nyei jauv. Mbuo jangx duqv nyei fai gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou, Baulo fiev bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, lengc jeiv porv mengh taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Naaiv benx yietc norm waac naaic dongh jiu-baang naaic taux, aengx maaih camv nyungc nyei waac naaic jiex daaih mbuo duqv gorngv muonc nyei. Mv baac mbuo gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih naaiv benx longc jienv weic zuqc Baulo fiev yiem 15 zaang. Jiex daaih i norm leiz-baaix mbuo gorngv taux yiem da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc, yiem 15 zaang se gorngv taux kuv fienx se haaix nyungc. Zeiz nyei fai? Weic naaiv kuv fienx bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Kuv fienx se gorngv taux Yesu daic, Yesu zuqc biopv jienv aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx yiem jiex daaih mbuo duqv gorngv. Liuz aengx mingh taux da'luoqc yiemc mingh taux 11 yiemc yiem 15 zaang naaiv oc, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang. Mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv taux jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux weic Ziouv nyei en mbuo cingx daaih ziangh jienv. Jangx duqv nyei fai, mienh muoz-doic aac? Baulo gorngv weic Ziouv nyei en bun ninh haih duqv ziangh jienv, duqv buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei njang-laangc, biux mengh Tin-Hungh ganh yiem Ziouv Yesu nyei maengc bun mienh, bun meih, bun yie duqv buatc zipv njoux en. Liuz weic Ziouv nyei en bun meih nyei maengc, bun yie nyei maengc maaih lamh longc, maaih lamh hnamv. Liuz weic Ziouv nyei en bun mbuo haih haaix nor dongh diuc hnyouv juangc kuv fienx, juangc zien leiz, juangc norm gorn-ndoqv, se Giduc daic mingh aengx nangh daaih nyei gorn-ndoqv. O mienh muoz-doic aac, weic naaiv yiem 12 yiemc mingh taux 19 yiemc, mbuo cingx daaih buatc taux longc jienv nyei gorn-ndoqv dongh gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Naaiv benx yietc norm gorn-ndoqv dongh mbuo sienx nyei jauv dongh longc jienv haic bun taux mienh muoz-doic. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv sienx taux daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih nor, za'gengh benx nzauh haic nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv yiemc Ging-Sou porv mengh taux longc jienv bun mbuo mengh baeqc yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix yiem 12 yiemc gorngv taux 19 yiemc. Dieh nzunc mbuo aengx gorngv gauh muonc deix taux yiem ndau wuov 20 yiemc jiez gorn mingh. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh oix lengc jeiv gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei gorn-ndoqv fai kuv fienx nyei mba'nziu. Weic haaix diuc Giduc daic mingh aengx nangh daaih? Se gorngv Giduc maiv nangh daaih fai Yesu maiv nangh daaih nor, maaih haaix nyungc bun mbuo hoqc hiuv? Maaih haaix nyungc dongh bun mbuo nyei sienx nyei jauv maiv maaih jaax-zinh fai bun mbuo sienx nyei jauv benx hnangv jangx nqongh baeqc nyei jauv, yaac maiv lamh longc? Weic naaiv maaih biaa norm gorn-baengx dongh Yesu nangh daaih. Mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc yiem Ging-Sou nyei waac. Da'yietv norm gorn-baengx, se gorngv Giduc maiv nangh daaih nor, kuv fienx ziouc maiv maaih gorn-ndoqv. Mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn-ndoqv yiem 14 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh, se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn. Mienh muoz-doic aac, Baulo hnangv naaiv gorngv bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Ninh gorngv taux ninh cuotv mingh zunh kuv fienx. Ninh liepc jiu-baang, ninh cuotv mingh zunh kuv fienx. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, ninh zunh nyei kuv fienx se maiv maaih gorn, maiv maaih gorn-ndoqv. Weic naaiv ninh mbuo sienx nyei jauv yaac maiv maaih gorn-ndoqv. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei sienx fim maiv maaih gorn-ndoqv. Mienh muoz-doic aac, yiem 15 zaang 12 yiemc gorngv, yie mbuo zunh kuv fienx gorngv Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih wuov nyungc, yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh daaih. Yiem meih mbuo naaic fungc maaih mienh hnangv naaic gorngv, maaih deix, Baulo gorngv maaih deix. Yiem naaic jiu-baang, Ko^lin^to Zingh jiu-baang, maaih deix corc sienx gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih. Maaih deix maiv sienx taux nangh daaih nyei jauv. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx. Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv benx kuv fienx aengx porv mengh taux mbuo nyei sienx fim gorngv taux longc jienv daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Weic zuqc maaih mienh maiv sienx naaiv deix jauv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih sienx nyei fai gorngv meih daic mingh aengx haih nangh daaih? Lungh ndiev mienh daic mingh aengx nangh daaih, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Tin-Hungh dingh zuiz. O mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc nangh daaih. Naaiv longc jienv haic cingx daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei kuv fienx, dongh mbuo zipv daaih nyei kuv fienx cingx daaih maaih gorn-ndoqv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu nangh daaih. Yiem 2 yiemc hnangv naaiv gorngv, 15 zaang 2 yiemc, se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc, mienh muoz-doic. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih, kuv fienx dongh mbuo zipv daaih mbuo sienx nyei jauv naaic, se maiv lamh longc, tengx maiv duqv mbuo, zeiz nyei fai? Mv baac weic zuqc Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih, cingx daaih kuv fienx naaic ninh maaih lamh longc, ninh maaih gorn-ndoqv. Weic naaiv ninh maaih gorn-ndoqv wuonv bun taux meih, bun taux yie, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se yietc norm gorn-baengx. Da'nyeic norm gorn-baengx, weic haaix diuc Yesu daic mingh aengx nangh daaih? Se gorngv Yesu maiv nangh daaih, gong-zoh mbuo zoux jaav zorng-zengx. Yiem 15 yiemc gorngv hnangv nor. Maiv daan hnangv naaic, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, mienh muoz-doic. Se gorngv maiv maaih nangh daaih nyei jauv, Yesu yaac maiv nangh daaih, dongh Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih, daic mingh buo hnoi biopv jienv aengx nangh daaih wuov. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo sienx gorngv maiv maaih nangh daaih nyei jauv nor, Tin-Hungh maiv zeiz fai maiv tengx Yesu nangh daaih. Weic naaiv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh, dongh sienx nyei mienh nangh daaih, maiv sienx nyei yaac zuqc nangh daaih. Liuz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Tin-Hungh dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, gong-zoh mbuo zoux jaav zorng-zengx fai nqongh-baeqc hnangv, zeiz nyei fai? Weic naaiv se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, gong-zoh cuotv mingh zunh kuv fienx yiem Yesu nyei ziangh hoc, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, aengx caux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev zunh kuv fienx nyei mienh, maiv gunv haengh douh fai ninh zoux fin-saeng cuotv mingh zunh kuv fienx norm deix, zunh kuv fienx nyei mienh se hnangv nor, nqongh-baeqc hnangv. Maiv maaih zien, maiv maaih ndau wuov gorn-ndoqv, ninh mbuo nqongh-baeqc hnangv. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh nqongh-baeqc, meih oix muangx nyei fai? Meih oix muangx mienh nqongh-baeqc bun meih muangx nyei fai? Yie hnamv daaih maiv oix, zeiz nyei fai? Yie ganh yaac fih hnangv. Se gorngv yie hiuv duqv haaix dauh nqongh-baeqc nor, yie mv oix muangx ninh nqongh-baeqc nyei waac, zeiz nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh oix gorngv muangx dongh gorngv zien nyei waac. Mienh muoz-doic, kuv fienx maaih gorn, mv zeiz nqongh-baeqc. Weic naaiv se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, jiex daaih nyei jauv naaic benx nqongh-baeqc hnangv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hiuv duqv Yesu nangh daaih cingx daaih kuv fienx maaih gorn-ndoqv, cingx daaih gong-zoh mbuo zoux zorng-zengx zunh kuv fienx naaic se mv zeiz benx jaav zorng-zengx, benx zien zorng-zengx. Mienh muoz-doic, mbuo jiex daaih mbuo duqv mangc, mbuo duqv gorngv taux dongh Yesu nangh daaih, Yesu hinc bun gong-zoh mbuo Kefaatv orqc, Bide mbuo, Baulo yaac fih hnangv, aengx 12 dauh gong-zoh, aengx maaih 500 dauh duqv buatc Yesu za'gengh nangh daaih. Weic naaiv za'gengh benx zorng-zengx fai gorngv duqv mengh gorngv ninh mbuo duqv buatc Yesu za'gengh nangh daaih. Weic naaiv sienx duqv nyei, mv zeiz jaav nyei jauv. O mienh muoz-doic, ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo maaih zorng-zengx mienh yietc fai i laanh buo laanh, mbuo zungv sienx wuov deix jauv zeiz nyei fai? Weic naaiv Yesu nangh daaih nyei jauv maaih zorng-zengx mienh taux 500 dauh nyei dorngx, gauh camv 500 dauh, dongh duqv buatc Yesu za'gengh nangh daaih liuz faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo ih jaax hnoi zunh nyei kuv fienx maiv zeiz jaav, benx zien leiz, benx zien nyei waac, zien nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix muangx, zeiz nyei fai? Weic naaiv zien nyei jauv cingx daaih goiv yienc tiuv mienh nyei maengc. Se gorngv benx jaav nor hnangv nor, benx jaav nyei zorng-zengx fai nqongh-baeqc nyei jauv nor, maiv haih ceix mienh, zeiz nyei fai? Maiv mangc gaax, mienh muoz-doic se hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc jaav nyei waac fai nqongh-baeqc nyei jauv haih ceix duqv mienh, kungx zoux hoic mienh hnangv, zeiz nyei fai? Mienv nyei hungh fai Saadaan se benx nqongh-baeqc nyei die. Haaix dauh nqongh-baeqc bun cing wuov dauh benx Saadaan nyei fu'jueiv. Tin-Hungh se zien leiz, Tin-Hungh maiv nqongh-baeqc. Weic naaiv gong-zoh mbuo zunh kuv fienx benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo se maiv nqongh-baeqc. Weic naaiv Ziouv nyei kuv fienx dongh zunh cuotv yiem Yesu nyei ziangh hoc taux ih jaax hnoi, ih hnoi meih muangx jienv naaiv deix kuv fienx, yie yaac gorngv zien leiz maiv nqongh-baeqc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo gorngv zien nyei jauv. Zien nyei jauv se dongh naaiv daic mingh nyei mienh aengx oix nangh daaih, weic zuqc Yesu aengx nangh daaih. Naaiv se zien nyei jauv, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo maiv sienx gorngv aengx haih nangh daaih nor, naaic se njongc-baeqc nyei jauv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih sienx nyei fai? Gorngv Yesu nangh daaih liuz, meih sienx nyei mienh aengx oix nangh daaih. Naaiv se da'nyeic norm gorn-baengx. Da'faam norm gorn-baengx yiem 17 yiemc gorngv hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se hnangv nor maiv lamh longc, mienh muoz-doic. Meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc, meih mbuo corc hnangv nor maaih zuiz nyei, mienh muoz-doic. Weic naaiv se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, mbuo baeqc baeqc sienx hnangv maiv lamh longc. Mbuo baeqc baeqc sienx hnangv, mbuo nyei zuiz corc maiv duqv guangc, mbuo corc maaih zuiz nyei. Naaiv se ninh eix leiz. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, meih maaih nyei zuiz, yie maaih nyei zuiz maiv haih ndutv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh tengx mbuo. Mv baac Yesu nangh daaih bun cing Ziouv Yesu hingh jiex zuiz caux Saadaan, weic naaiv mbuo nyei zuiz cingx daaih duqv nzaaux nzengc. Naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv, naaiv se mbuo nyei sienx fim. Lomaa Sou da'feix zaang 25 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic, Yesu weic mbuo nyei zuiz zuqc daic liuz, aengx Tin-Hungh bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic bun mbuo nyei zuiz duqv nzaaux nzengc, weic bun mbuo nyei zuiz duqv mietc nzengc, bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih, meih nyei zuiz, yie nyei zuiz, mbuo oix zuqc ndaam-dorngh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic meih hnamv daaih, taux Yesu daaih nyei hnoi, taux meih mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh souv jienv Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc, meih hnamv daaih mbuo haih biaux duqv ndutv nyei fai? Biaux maiv ndutv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo zuqc daic ndortv deic nyuoqc ziangx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic naaiv Yesu cingx daaih nangh daaih bun cing gorngv mbuo nyei zuiz duqv guangc mi'aqv. Yesu nangh daaih bun cing gorngv Yesu nyei qaqv nyei hatc maaz hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan. Zuiz zuqc mietc mi'aqv, weic zuqc kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv. Weic naaiv mbuo sienx nyei jauv, mbuo nyei gorn-ndoqv, cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv taux mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh, ndau mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu tengx nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc duqv benx cing-nzengc nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx maaih lamh hnamv bun taux meih, bun taux yie, bun taux mouz laanh mienh naaiv baamh gen dongh sienx kaux Ziouv Yesu. Da'feix norm gorn-baengx, weic haaix diuc Giduc daic mingh aengx nangh daaih? Da'feix, se gorngv Giduc maiv nangh daaih nor, sienx Yesu nyei mienh daic mingh ziouc zuqc dingc zuiz yaac zuqc mietc. Yiem 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Mienh muoz-doic, gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, maiv gunv sienx daaih nyei mienh jiex seix liuz, taux ih jaax hnoi yaac zuqc mietc nzengc fai zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, Ging-Sou laengz ngaengc waac gorngv maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv se gorngv mbuo zoix yungz daaih sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv zuqc daic, maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic Yesu nangh daaih, bun mbuo fih hnangv nyei dongh sienx nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv, mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Mienh muoz-doic, Yesu benx dauh dauh mienh dongh daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih, weic bun mbuo nqa'haav hingv ih jaax hnoi taux haaix dauh jiex seix, maaih hnoi mbuo aengx nangh daaih zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, aengx nangh daaih duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih benx gorn-ndoqv, benx mba'nziu gorngv taux kuv fienx, bun meih bun yie maaih lamh hnamv gorngv maaih hnoi mbuo aengx haih nangh daaih, weic zuqc Yesu duqv nangh daaih. Da'feix, daic mingh nyei mienh maiv zuqc mietc weic zuqc Yesu nangh daaih. Weic naaiv se gorngv Yesu maiv nangh nor, daic mingh nyei mienh maiv gunv sienx Yesu fai ni, mv baac fih hnangv nyei yaac zuqc mietc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, Yesu nangh daaih bun cing mbuo daic nyei sienx Yesu nyei mienh maiv zuqc mietc. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu, meih jiex seix ih hnoi meih maiv zuqc mietc, mingh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Setv mueiz nqa'haav laai, da'hmz norm gorn-baengx weic haaix diuc Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, Mbuo sienx nyei mienh fai Giduc mienh naaic se haaix nor korv-lienh jiex nyei mienh. Yiem 19 yiemc hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh, dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex se mbuo aqv. Sienx Yesu nyei mienh mv zeiz yiem naaiv lungh ndiev baamh gen maaih lamh hnamv hnangv. Mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Weic naaiv se gorngv Yesu maiv nangh daaih nor, mbuo sienx nyei jauv, Giduc mienh se benx yietc guanh mienh dongh korv-lienh jiex yiem naaiv baamh gen wuov guanh mienh aqv. Weic zuqc ninh mbuo sienx nyei jauv se ngongh-baeqc, sienx nyei jauv se maiv gorn-ndoqv, sienx nyei jauv se caux maaih zuiz, caux maiv tengx duqv mbuo, liuz mbuo yaac aengx oix zuqc mietc. Se gorngv hnangv naaic sienx nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx nyei jauv hnangv naaiv, Yesu maiv nangh daaih nor, mbuo oix zuqc buangh naaiv deix jauv nor, hnangv naaic mbuo Giduc mienh se benx yietc guanh mienh dongh korv-lienh jiex yiem naaiv baamh gen nyei mienh. 15 zaang 32 yiemc gorngv, se gorngv yie yiem E^fe^so Zingh kungx ei baamh mienh nyei hnyouv caux hieh zoih borngz jaax, yie duqv haaix nyungc longx? Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, mbuo oix zuqc ei mienh gorngv naaiv deix waac, gunv nyanc gunv hopv, weic zuqc njang hnoi mbuo daic aqv. Lungh ndiev mienh dongh maiv sienx daic mingh aengx haih nangh daaih nyei jauv nor, ninh mbuo hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv. Ninh mbuo hnamv, ninh mbuo gorngv, gunv nyanc gunv hopv aqv, weic zuqc njang hnoi mbuo yaac daic aqv. Weic naaiv mbuo oix longc mbuo nyei maengc hnangv haaix yaac duqv sueih mbuo longc, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx taux nangh daaih nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih buatc yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh longc ninh mbuo nyei maengc ei ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux, oix zoux haaix nyungc zoux, maiv gunv haaix nyungc, maiv gunv lungh gunv ndau, maiv gunv Tin-Hungh a'hneiv fai maiv a'hneiv. Mv baac ninh a'hneiv, wuov laanh mienh ganh a'hneiv nor zoux aqv. Hienx auv yaac zoux, hopv diuv yaac zoux, buov in-mbiaac yaac zoux, ceux lunc yaac zoux, zoux haaix nyungc yaac zoux. Ganh a'hneiv hnangv ziouc zoux, maiv gunv haaix nyungc aqv. Mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih buatc orqv mienh buangv nzengc naaiv lungh ndiev. Cingx daaih maiv gunv haaix norm guoqv maaih nyei leiz ndongc haaix jienv, mv baac hatc maiv njiec lungh ndiev mienh. Maaih ceux lunc nyei jauv, maaih zoux pa'li pa'laaix nyei jauv. O mienh muoz-doic, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx taux daic mingh aengx haih nangh daaih nyei jauv. Ninh mbuo longc maengc hnangv naaic. Fih hnangv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv haih aengx nangh daaih nor, hnangv Baulo gorngv, yie yiem E^fe^so Zingh kungx ei baamh mienh nyei hnyouv caux hieh zoih borngz jaax, yie duqv haaix nyungc longx? Gong-zoh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx zuqc ging-borqc zuqc hoic, maaih haaix nyungc eix leiz se gorngv maiv aengx haih nangh daaih? Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic haaix diuc mbuo oix zuqc daux gaux, doqc Ging-Sou, mingh zoux leiz-baaix, gapv zunv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou zoux? Se gorngv mbuo maiv aengx haih nangh daaih nor, mbuo zoux naaiv deix jauv maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc lamh longc weic mbuo? Weic naaiv se gorngv mbuo maiv sienx fai mbuo maiv haih nangh daaih, Yesu maiv bun Giduc nangh daaih, daic mingh nyei mienh aengx maiv nangh daaih nor, meih mingh zoux leiz-baaix, meih mbuo sienx Yesu nyei mienh mv guanh fai mv deix jauv nyei mienh nor, gauh korv-lienh jiex weic zuqc baeqc baeqc siouc kouv hnangv weic kuv fienx, baeqc baeqc guangc maengc, guangc zinh nyaanh, baeqc baeqc guangc ziangh hoc, zoux haaix nyungc yaac maiv hiuv, maiv maaih gorn-ndoqv, gong-baeqc nyei jauv, zoux ndongc haaix yaac maiv haih ndutv zuiz, yaac zuqc dingc zuiz, zoux ndongc haaix yaac aengx zuqc mienh ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo Giduc mienh za'gengh benx korv-lienh jiex nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv sienx gorngv daic mingh aengx haih nangh daaih, zeiz nyei fai? Naaiv se Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Se gorngv benx sienx Yesu nyei mienh, maiv sienx gorngv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, maiv sienx gorngv maaih nangh daaih nyei jauv zoux gorn-ndoqv yiem meih nyei sienx fim, mbuo zoux nyei jauv, hnoi-hnoi meih jiez sin daux gaux doqc Ging-Sou, naaic se maiv lamh longc. Mv baac mv zeiz hnangv naaic, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo sienx gorngv mbuo maaih lamh hnamv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, mbuo sienx gorngv mbuo maaih hnoi mbuo aengx haih nangh daaih ziangh jienv. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo ih jaax hnoi nyei kuv fienx, dongh cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv gunv zunh taux norm deic-bung ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix zuqc ging-borqc, yaac diev jienv weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo nyei kuv fienx maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu nangh daaih. Liuz mbuo maaih lamh hnamv cingx daaih mbuo maaih hnoi mbuo aengx haih nangh daaih. Mbuo naaiv mbuo cingx daaih diev jienv siouc kouv weic Tin-Hungh nyei gong, siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx, zuqc mienh hoic, zuqc mienh ging-borqc, mbuo a'hneiv fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv gorngv aengx haih nangh daaih. Weic naaiv mbuo cuotv mingh zoux zorng-zengx zunh Yesu nyei kuv fienx, gorngv taux Yesu aengx nangh daaih, se gorngv nyei zien leiz, maiv zeiz gorngv-baeqc. Weic tengx mienh guangc zuiz, tengx mienh daux gaux, tengx mienh nyei maengc, bun Ziouv Yesu guangc ninh mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv. Gorngv haaix dauh sienx Yesu maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih hnangv nor tengx duqv mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh, fai bun mienh maaih lamh hnamv yiem daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih benx daauh dauh, benx nyungc zeiv bun taux lungh ndiev mienh, gorngv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, maaih hnoi daic mingh ninh aengx oix nangh daaih, aengx nangh daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. O mienh muoz-doic, naaiv se zien leiz oc. Naaiv se gorn-ndoqv. Naaiv se kuv fienx nyei mba'nziu, se gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih. Weic naaiv Yesu nangh daaih cingx daaih bun mbuo duqv hingh jiex daic nyei jauv. Yiem 15 zaang nyei 16 yiemc gorngv, nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv. Mienh muoz-doic, Yesu nangh daaih mietc nzengc daic nyei jauv, bun mbuo fih hnangv nyei duqv hingh jiex maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc da'nyeic nzunc. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi dongh meih muangx naaiv deix kuv fienx, ih hnoi dongh meih muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, se benx gorn-ndoqv, maiv zeiz benx jaav zorng-zengx, mv baac benx zien leiz. Ging-Sou nyei waac maiv zeiz gorngv-baeqc, mv baac benx zien leiz. Naaiv deix zien leiz, naaiv deix kuv fienx tengx meih cing-nzengc, tengx meih nyei maengc maaih lamh hnamv, tengx meih nyei maengc maiv zuqc mietc, tengx meih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv mienh muoz-doic, gunv goiv hnyouv, nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, gunv goiv hnyouv daaih sienx Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx haih tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz, tov Tin-Hungh tengx mbuo nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx. Kuv fienx nyei mba'nziu se gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Weic naaiv, naaiv se benx mba'nziu longc jienv haic bun taux meih, bun taux yie, bun taux mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Yesu nyei mienh, cingx daaih bun mbuo zunh nyei kuv fienx, zunh nyei doz, njaaux nyei Ging-Sou yiem hnoi-hnoi leiz-baaix, fai zunh nyei waac, baaux nyei nzung, Giduc mienh zoux nyei yietc zungv dongh yiem jiu-baang fai dongh zoux weic kuv fienx nyei jauv maaih jaax-zinh, maaih lamh longc, maaih lamh hnamv, yaac tengx mienh duqv cing-nzengc daaih, duqv zoix yungz daaih, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se benx maaih lamh hnamv jiex nyei sienx fim. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic maaih lamh hnamv, maaih sienx fim wuonv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz nor, bun mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu za'gengh daic mingh aengx nangh daaih, weic bun meih caux yie, bun lungh ndiev mienh aengx nangh daaih, bun mbuo nyei zuiz duqv nzaaux nzengc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.